Ha'u investigadór tinan 15. Ita investigadór tinan hira? Oke, ha'u la investigadór. Ha'u ema baibain. Entaun, ó baibain ó la komprende. Ne'e ka? Informa ba. Sede, informa ba. Oke. Servisu intelijen. Informa ba. Imi hotu-hotu hatene. Hotu-hotu rona. Halo tiha gravasaun. Investigadór. Imi halo gravasaun. Halo ona. Intelijen. Intelijen, halo ona. Sai investigadór. Ita-nia kapasitas saida mak halo intervensaun? Ha'u la intervensaun. Ita halo intervensaun. Ha'u la intervensaun, husu informasaun. Ita halo intervensaun. Oke, ha'u la intervensaun. Mana? Oke, intervensaun. Ita halo intervensaun. Sin, usa fome sa agora be, sira, se nim ka agora la tan. Ita halo intervensaun. Agora sira diskute malu, intervensaun. Sin. Agora. Apabila ko'alia, ita halo intervensaun. Apabila ko'alia, kaer ha'u intervensaun, kaer ha'u. Ya, ita ko'alia, primeiro-ministru. Apa? Boa tarde, Sua Exelénsia. Sin, boa tarde. Sin, ha'u kestaun. Ha'u, Sua Exelénsia. Hanesan ne'e. Osan sira-ne'e, ne'e, la'ós de'it la entrega, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Osan ne'e entrega, maibé tenke liuhusi prosesu identifikasaun ida maka ita entrega. Tanba, bazeia ba Lei númeru 5/2013, artigu 10, nia ko'alia kona-ba brankeamentu kapitál ho atividade terrorizmu. Entaun, iha ne'e, kuandu kualkér osan ida ne'ebé de'it, ho montante 10.000 ba leten, liuhusi portu ou aeroportu, hakarak ka lakohi, tenke halo identifikasaun. Se iha prosesu identifikasaun ne'e maka la identifika presupostu do krime, imediatamente entrega fila fali osan ne'e ba ema nia na'in. Portu, hakarak ka lakohi, tenke halo identifikasaun. Se iha prosesu identifikasaun ne'e maka la identifika presupostu do krime, imediatamente entrega fila fali osan ne'e ba ema nia na'in. Sin. Ne'ebé ha'u presiza orientasaun husi be, Sua Exelénsia. Tanba ida-ne'e servisu mais tékniku. Iya, iya. Ya, Pak. Sin. Tanba, señór ministru, la iha ema ida iha ne'e fó garantia. Kuandu ha'u fó osan. La iha ema ida garantia. Sé mak ne'e fó garantia? La iha. Tanba ema hotu haree. La iha. Ha'u ko'alia. Ita-boot ko'alia, ha'u rona. Ko'alia mós ko'alia. Ha'u ko'alia. Ne'e falla tékniku. Rona falla. Iha administrasaun. Tanba ita-nia sidadaun talvés la hatene. La hatene, la hatene. La hatene. Tuir loos administrativu sira tenke ko'alia Banku Sentrál. Nah, komu la hatene prosesu ne'e, ita kuandu sai ba liur, prejuízu ba nia na'in rasik. Sira maka investiga ba. Osan ne'e sudah. Mas ita iha rai-laran ne'e, atividade ekonomia ne'e, normal. Loos ka lae, se brankeamentu kapitál. Ne'e osan